Siphethe ivangeli intsimbi ezinye, mayihambe ivangeli ingahlali ndawonye. Siphethe ivangeli intsimbi ezinye, mayihambe ivangeli ingahlali ndawonye. Siphethe ivangeli intsimbi ezinye, mayihambe ivangeli ingahlali ndawonye. Why is it important for us to document history? We're learning from the people that were in the old town, so that we can also know. We can also know and learn. Because history records where we come from. There's a saying that you will never know where you're going to if you don't know where you're coming from. It's not just about knowing where you come from, but having a clear understanding. The history keeps everything. That's where you get the actual thing, where it comes from. When you're trying to establish the identity yakho, right, it becomes quite important to have that reference point that informs who I am and where do I come from, right? So in our context as Ibandla Seventh-day Adventist Church, there is history that is recorded, but it's a different history. It's the Western history. We know all the history about the church and how it came about. We know about 1844. We know about Pacific Press Publishing House in the 1800s that was started by James White. There are names and events involved and that we know about. But when it comes to our history now as Black Seventh-day Adventists, particularly in South Africa, very little is known. So I also think it's quite important because mainly for future generations, because think about it, they didn't experience certain things at first hand. But if there is a place where they can go to and be like, we are searching for information to inform us and to help us understand and where we come from, where we are going. Ukrestu Engomeni is the Xhosa translation of a very popular Adventist hymnal called Christ in Song that was commonly used in South African Adventist communities. And some of you probably might have heard some people saying that the song hits differently in isiXhosa, or ivakala kamnandi xa iculwa ngale vernacular of one of the languages that are in South Africa, which is isiXhosa. We were then intrigued by this idea. And so with this realization of the significant impact that this hymnal has had on the Black South African Adventist worship experience, we decided to reach out to some of the minds that were involved in bringing the hymnal to be. And we decided to document this important part of Black South African Adventist history. Fortunately for us, we have these people still alive, some of them. One of them still live in the same town as us, one of them a town away. So the conversation went something like this. Molo sisi nobhuti ne? Siyafundisa. Mfundisi, noba sibonani ncam, kodwa siyabonana ohlobo lwethu. Hayi, ndiyalibona, ndiyakubona, ndiyambona nobhuti. Into yokuqala ndikhule ndicula kwelaa culo lesiXhosa elaliphela ku-200. Ungcwele ngcwele. Sukela ku-201 kube ngalaa maculo lapha ngasemva ayengenazo ii-notes. Ingamaculo afumaneka ke nakwezinye iimvaba, phofu ke nala aku-200, ephela ku-200 nawo ayafumaneka. Kodwa ke kuculwa ngesiXhosa, afike kamaXhosa aphelelwe ke ngokuwona xa kuculwa wonke la maculo angapha ku-200. Sishwantshwathe ke, sishwantshwathe. Phofu ke besishwantshwatha bhetele xa siphethe iculo lesiZulu, ngoba isiXhosa sisondele esiZulwini. Kodwa ke into yoba sibe singenawo, singakwazi ukwacula xa sisedwa, yandenza into yokuba ke ngoku ke loo nto leyo, kwaba khona intlantsana encinci, intlantsi encinci yokwazi ukuguqula. Intetho ndise esiXhoseni. Kumaculo ethu aqala angamaculo adityanisiweyo kusithiwa hymns and tunes from the General Conference. Then atshintshwa ngo-1908. Laa ncwadi yabizwa ukuba ngoku yi-Christ in Song, 1908. Then ngo-1941 yatshintshwa yayi-Church Hymnal. Ngo-1985 kwenziwa elitsha iculo ekuthiwa yi-New SDA Hymnal. Alright. Now sibuyele phaa ku-Christ in Song, 1908. Yaguqulwa into our languages, vernacular. Yaguqulelwa into Zulu nezinye languages. Then came from Zulu, umfundisi uTha A.B. Tha wawaguqula into Xhosa ethatha from the Zulu language. Kangoba kumaculo amaninzi sasibonakala isiZulu, but they were good. For instance, unumber 204 ngoko wawusithi oyingoma yam, uYesu Msindisi, uYesu Msindisi wami, wena uyingoma yami. Yabona inesiZulu phakathi kakhulu. Yenza ke into yokuba ke ngoku leyo ndithathe ke ngoku nje iculo lesiZulu. Ndiyabona ukuthi alizokwanela xa lilodwa ngokuba linawo amagama anzima endingezokwazi ukuwaqonda uthathile. Ndayithabatha ke iculo lesiNgesi kwakuthiwa nguChrist in Song. Usekhona kuChrist in Song. Ndasebenzisa noChurch Hymnal. Ndawabeka apha ke la maculo wathathu: Christ in Song, Christ esihlabelelweni, uChurch Hymnal. Isingathi bayekabikho lo SDA Hymnal banawo besekhona nandisekhumbule, kodwa ke umnyaka endithetha ngawo 1973. Yeah, bekungo-1973. So ke wathatha ke la maculo ndawabeka apha, ndanenjongo yento yokuthi ke at least awuthi uphele unyaka abe namaXhosa nawo sekwazi cula into enye kunye nabanye abantu abantsundu. Ndawuqala wonke umntu xa eza kwenza into enenkonzo phakathi, ngakumbi i-idea aza kuyithengisa enkonzweni, kufuneka kuqala athethe nenkonzo uba nantsi into endifuna ukuyenza and ndizawuthi xa ndiyenzile ndiyithengisa apha enkonzweni ukuze inkonzo iyenze. Andizange ndiyenze ke mna ke loo nto. Ndasuke ndabathabatha amaculo, ndathabatha i-typewriter, ndahlala phantsi. Kodwa ke ndandisazi into yokokuba iyakuthi uze ibe yenzekile, funeke ibe nawe ndiyithandise enkonzweni. Ndawenza ke la maculo afika 300. Ndathi ndingekawenzi ndingekawasi enkonzweni, ndakhangela namanye amaculo aye neevesi ezishotayo, iindima ezishotayo njalo njalo, ndazama ukuwalungisa nawo. Ukwenzela into yoba zihambelane zonke iivesi zakhona. Yayamkela ke inkonzo loo nto, kodwa ke kwafuneka ke ngoku ke ndinyulelwe abantu abanomqondo omculo. Kwathathwa umfundisi uYaze nomfundisi Mayaba, umfundisi uMayaba omdala uHoward, not utishara uMayaba lo kuthiwa nguWillard. Kwathiwa mabajonge lo msebenzi ndiwenzileyo ukuba uyamkelekana, xa uculwa uyavakalana, indlela endiguqule ngayo esiXhoseni iyavakalana, abantu abacula isiXhosa baza kuyivana le nto bayiculayo, iyahambelana na ne-tonic solfa, akuzobakho ivesi amagama amaninzi kufuneka le kuba funeka afitishe kule nto. Having heard how uKristu Engomeni came to be, we then started asking questions around what the actual work of translating entails. Indlela yotranslate kufuneka into yoba ungatranslate word for word. Uve i-thought le yale sentence yesiNgisi, yaqonda? Uve i-thought yayo, and then ke uyifakele ngesiXhosa, not word for word, not word for word. Otherwise, iyawulahleka meaning. When you express something, sisenokufuna thina ukuba punctiliously correct, kanti into it's figurative. And when it is figurative, mhlawumbi figurative engekhoyo esiNgesi esiXhoseni, ibe figurative esiNgesini. Now siyitolike ke thina because sitolika i-figure of speech, siyitolike ingafiti ke ngoku esiXhoseni ngoba i-figure of speech kakade e-understandekayo esiNgesini. Ndizawunika umzekelo wento engekho apha ecubeni kule ndawo. For example, i-apostrophe addresses inanimate objects like they are living objects. You talk to the rock. You tell the rock to give you shelter. You talk to the rock to give you water. Uyaqonda? Xa siyitolika le nto sizayitolika njengomntu othetha wayelingevayo. The figure of speech is apostrophe. If we bump against such a thing ke ngoku apha emculweni, kufuneka sikwazi ubachazela. Hayi, aba bantu babebhala apha, they had this understanding. Ngoba kaloku amaculo asingowama-Seventh-day Adventist. Most many hymns are from the people who had these beliefs zabantu abafa babheka ezulwini nemimoya yabo ekhusela abanye abantu. Sathatha ke thina satranslate uba sifuna ukucula. So we must make our people understand la maculo siwabolekile, we cannot condemn le nto ayitshoyo. Into nayo singazilungisela thina so that it suits our understanding and our theological interpretation. Yeah. Good number 166. Laa vesi yokugqibela nayo ayihambelani nee-beliefs zethu ezi-Adventist. Uba ithi ndisahleli ngoko ngaphambili before siyi-revise. Yayithi ndisahleli nje apha akucima amehlo am ndicandela amathunzi ndiwubone usetroneni liwa lamaphakathi. Which means akucima amehlo am xa ndifayo ndiyayibona inkosi yam ihleli etroneni. Ndicanda amathunzi. EsiNgesini, Rock of Ages, clear for me. Oh, ele khane nesiNgesi. Kodwa ke ndicandela amathunzi ndikubone usetroneni. So andiyifili loo nto. Acima nje amehlo am kwalapha emhlabeni, ndihambe mna ndiye ezulwini ndimbone uYesu ehleli etroneni yakhe. Asiyifundisi ke loo nto. Sifundisa into yoba umntu xa efile, once acima amehlo akhe ufe, uhlala engcwabeni ulindele umgwebo. Usifela isiNgesi? KwasesiNgesini ithi, when I draw this fleeting breath, xa uphuma umoya wam, when my eyes are closed in death, ndisifa, amehlo amavaleke, ndifile. Then when I sought to wealth unknown, ndihambe ndicandela amathunzi, and see thee on thy judgment throne, ndikubone usetroneni yakho. Rock of Ages, let me hide in thee. Uyayivile esiNgesini? Ayitshintshwanga esiNgesini ke nangoku. Abantu besiNgesi bacula laa nto, but thina esiXhoseni sayitshintsha. Kuba bona ke yakucima amehlo wam, ndophumla engcwabeni ndilindele umgwebo. Kangoba xa ucula ngesiNgesi apho kuTshetshi hymnal, i-SDA hymnal, sicula laa nto. Andithi ndifele kuwe ngoku. Xa umntu ethe masicule elicula phaa enkonzweni, ndikucula loo nto. Thina esiXhoseni ngasiculi loo nto ke, uba loo nto irongo. Bekufuneke into yoba ke ne-General Conference ilungisile laa nto, because it's not our teachings, not our belief. Kuba xa ndifile, when I close my eyes in death, I saw the world unknown and see my Lord in his judgment throne. Asikholwa kuloo nto. Xa iculo libhalwe ngumntu, udinga i-copyright xa uzawueffecta i-change. However, because of the age yeculo eli elibhalwe ngalo, because i-copyright inomthetho ethi after so many years umntu ebeyibhalile into unako ukuyitshintsha. All right? Ngenxa yoba kukudala ke kulabhalwa, we are effecting some changes even in this thing. However, sesiyi-effecta loo change ayiniki sense evakala kamnandi umntu ocula ecinga. Mhlawumbi ufuna aphinda ayilungise ezabeka kakuhle, okanye mhlawumbi iomithwe. Kuthiwe eli culo lethu lina-3 verses. If it is offensive as it is, but you are not necessarily taking a serious offense xa siyicula, sicula sijonge phezulu ngcwabeni, uyaqonda? Asike nobo nje xa into yoba sawube sicingana nalaa nto. Laa 255 ingxaki yam ngaye nabanye ke phofu bakhona banengxaki. Ingxaki yile kokuba OYesu kufuphi uba sikubone. Ndihlale etroneni yakho, ndirhanwe ngumnyama. Yabona ke inoko ivala kakuhle nasesiNgesini xa uthi ufuna ukubona uhleli etroneni yakho urhanwe ngumnyama, usephaa ekhaya ezulwini, nanku esetroneni yakhe erhanwe ngumnyama. So ke ndiyambona, ndiyathetha ngenaye, you see, ehleli etroneni yakhe, nothi mna ndihleli etroneni yakhe. Uyakuhlala phi? Now, ngokwe-translation yeculo elalibhaliwe, i-right le nto ithethwayo, but it is given a wrong theological interpretation, because ngokweBhayibhile siza kuhlala ezitronini, sizozithwala isithsaba. So there's nothing wrong ekuculeni ukuthi sobe sihlele etronini nathi sisithsaba. There's nothing wrong. Yaqo into nayo zezinye zezi zinto esizawuthi xa sesifile thina bafike ke ngoku ke abane-New Light bafike basilungise ngohlobo but we will still argue in favor of. We did not say anything theologically wrong kwaseBhayibhileni, ngoba iyasithatha nathi sibeke etroneni, isinxibise isithsaba, uYesu, and we will things there for 1,000 years. However, ngokombhali womculo wayejonge into yoba sokumbuka uYesu Kristu esetroneni yakhe, which was right. It's not blasphemous. Mhlawumbi into efana no kuba le ngoma number 25, ndiphi iBhayibhile indikhanyisele ndisiye engcwabeni. Ingunumber 45 kale nondiphi iBhayibhile. Uyabona ke elo ke culo leyo, I did not look into it, but I discovered it later on ukuthi lalo eli iculo linento nje liyithethayo, which is theology. Okay, uyabona yiphi iBhayibhile siso isibane lusiphakamise engcwabeni. What for? Uqamto lwengcwabeni inokukhanya okwasezulwini naphesheya kwa iJordani. iJordani ingena phi? Ikhona le nto umuntu xa efile uwele iJordani sezulwini, bheke ezulwini. Na isibane siphantsi na nto engcwabeni. We don't believe kweyo nto thina. Uba umuntu uswelekile ke. So each state of the dead. So esa stanza sonke asifanelekanga kuthi ma-Adventist. So that is why nakweli culo lenziwe ngo-1985 i-SDA hymnal, esa stanza sisukile, asikho. Same nalapha kuthi ke simele uba sisuse. Kambe eBerlin kuyasicula, uyayazi lo. Nina ukuthi ke nina bantu baninomdla wolungisa ne-theology, mhlawumbi nithi go through that niyilungise. With the hymns being completed towards the end of the 20th century as hard copies, the 21st century ushered in a new era, which is the digitalization of everything. Now, the hymns started also becoming available on our phones, and we're interested who were the people behind this. And the conversation went like this. Think about a church service. People are worshiping in church, and everyone is their phones out. Maybe it won't look as reverent as it would look if everyone had their physical hymn book, right? Maybe, but then think about like, you know, I became an Adventist in South Africa. South Africa is very multilingual, like living languages. If you, I would say, tell you if I would visit a church in South Africa, I wouldn't know what language you are going to sing that day. It just depends on the chorister or whoever chooses a song, you know, in the church. So imagine if you would switch from singing English, you'd sing Xhosa, or you'd sing maybe in Afrikaans, like in one church, in one service. Now imagine switching between three different books just to be able to sing those three languages. Or someone who's a visitor, who's not an Adventist, just visiting, how would you handle that? But if you just give them an app, it's just a matter of switching, you know, the language. Everyone is already in tune, everyone is singing. So that's convenience. So I think there's a trade-off. Maybe I don't know, maybe it's less reverent, but I feel like it's much more convenient. So when I was looking for a Xhosa hymnal on the Play Store, and I couldn't find one. I think I just gotten my first smartphone, and then looked for one, couldn't find one. And being a software programmer or software developer, I was like, okay, let me try to see if I can't make one. And then that's how the idea was born. In the creation of an application like a hymnal, the greatest challenge of it is the actual content, right? So the idea was we needed to take the hymnals from paper, from the physical uKrestu Engomeni, into a digital form. So the way I went about doing it is that I reached out to, you know, on Facebook. I think I put up a post saying, hey, look, guys, I'm doing this project where I'd like to create a uKrestu Engomeni, an app for it. But we need people who are going to help us digitize the hymnal, basically. So I reached out, and then people responded. I think I ended up with like a team of 5 people thereabouts. I have a list of it in the app. In fact, it's there actually in the app itself. And then we just divided the hymnal. We're like, okay, so and so you will take hymnal 1 to hymnal whatever. So and so you'll take the next bunch, and so on. And then they went. And then we started typing out. I told them how to go about typing it so that in a format that I can then be able to use. So we did that. And then when they were done, they gave me all of the hymnals. Then I wrote another sort of like tool or like a small program that then translated it from the formats that they'd written into a format that the application or the app would understand. And for those who are technical, it was like from plain text to XML format, basically. XML is one of the formats that computers understand well. And then when that was done, then it was pretty much a matter of creating the actual application now, the user interface that, okay, I want the list of apps to appear like this, the songs to appear like this. And when a person clicks on an app, this is how it should appear. And then taking those files, basically the actual hymnal files, integrating them into the app, and then that was pretty much, and then publishing it in the Play Store. Where Tinashe comes in, and this in part, by the way, is the reason why I actually, over time, I stopped really working on it, because he comes in by, he decided, I don't know what the decision was, like what made him decide, but he effectively decided to create an application that was a compilation of all Christ in songs. Because as we know, Krestu Engomeni is the Xhosa variant of Christ in song. So he decided to come up with an app whereby he would try and put as many Christ in songs as possible. So he then reached out to me for the content, like those digitized files, in terms of like, hey, I have this app that I'm trying to work on. Would you be willing to help me out with this? And I was like, yeah, sure, it's fine. Along the lines, I got I also contacted, went back to, remember, Suksad had made the Christ Ngomeni with Xhosa hymn now. So I also got the words from what he had, because he also made the hymn now. So I got the words that he had done, and he also gave me the Tswana words as well. So we kind of shared the words together. I also had the tunes, so I got the tunes from someone. So I also gave him the tunes as well. They are the same tunes that we use for all the languages. And then people contacted me. I listed this on the app, but there's like people like John Yamane who gave me the Sotho hymnal. There's Renee who gave me the Venda words. Bill Kaunda, Rito Mangan who gave me the Tsonga hymnal. So those people, they also contributed because they wanted to see their language on there. They wanted to be to represent. So now I think we've got almost 11 languages. If I could document all the emails that I've gotten, the feedback that I've gotten throughout the years, people all over the world, just like, you know, there's this feeling that you are, maybe someone is maybe in a foreign world somewhere where they don't even speak your language. You don't speak your language like on a daily basis. But when you've got a phone, like the app on your phone, if you take it out, you can sing those hymns that you used to sing maybe 5 years ago or 10 years ago when you're back home. Just that feeling, I would say that's the benefit of having this application. That joy that it brings to, you know, to people, the what can I say, the convenience. You know, everyone has a hymnal these days. If you've got a phone, you've got a hymnal. If you've got a hymnal in English, imagine now if you've got a phone, you've got a hymnal in your Xhosa, you've got a hymnal in your Shona, you've got your hymnal in your whatever language. And these hymns also have tunes now. So it's like even if you forgot how you used to sing it back home, or even if you're trying to learn a new song, you can learn, you just need the app to be able to play the tune, and you can sing it and tune. You can even have worship at home, even with your family, in your own language, because everything is now available. So what value is added by being able to sing in your home language? I draw a parallel when it comes to praying. When it comes to praying, more especially for people who are, unlike myself, for example, I don't know if you'd say I'm westernized or whatever the case may be. I like speaking English a lot, but I do understand that there are people across the board who they when they are speaking with God, they enjoy speaking God in Xhosa, some in Afrikaans, some in whatever their language is. That's where they feel they can express without having to think of this intermediate language that is not their mother tongue. So, like, if you're from another country, you can sing a song in your language so that you can understand and feel comfortable. E-worship is not just about enjoyment, but it makes it quite meaningful and also impactful, right? Because I'm generally a person who, when I'm singing, okanye I am listening to someone else sing, I want to understand what the lyrics are saying, right? I don't just get carried away by the rhythm, the band, and all the stuff. Yeah, well, I want to get the gist of the message because it's going to affect me. You know, I've learned to trust God. So it helps me. And when I sing it in my language, I feel it. I feel it. And then another song that I liked, Le ithi ndihambe nawe Thixo, number 133. Ndihambe nawe. I walk with you, my God. So it talks to me. uKristu Engomeni in Xhosa helped me a great deal in reading. At a young age, age 5, age 6, I looked so much forward to going to church and even morning and evening devotions at home. Why? Because I was beginning to learn to read at a simple basic level. And in singing in church, you're looking at the words, and the people are singing, they're telling you what the word is. And the ear is picking up the diction, how is this thing pronounced? And how do I pronounce this word, whether it's in singing or whether it's in class at school. So I was able to read and write, and remember, reading influences writing. The two are twins and they walk together all the time. But the basic is reading. If you can read, if a child can read, they will find it much more easier to write. I-advice yam kumntu onqwenela ukuzithi advance umculo wethu as Adventists, bayathandaza uThixo wamnika amandla ukuba abe nezinjongo nesiphiwo sokuba abhale njengoba lenza wona nomdla kakhulu kumaculo yethu, wathanda kakhulu uThixo wenza ukuba nami ingcamango yam ibe sekubeni nam mandibe ne-contribution endenzayo ukwengeza kumaculo aculwayo ngabantu bethu badumise kakuhle. uThixo uzamnika eso sipho, yasisipho esivela kuThixo not komnye umntu. Andinayo enye indlela endinothi ngayo yenza ngolu hlobo, but uThixo uzawunika indlela uba unomdla wokuba ube nesipho, kube nendlela zokuphucula or zokulungisa indlela zokucula zokudumisa apha enkonzweni. Dumisu.